Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Susi Susanti Tristonjaya dari D3 Kebidanan Bandung dari kelas 1B. Dalam kesempatan ini, saya akan menjelaskan tentang prosedur batuk efektif dan napas dalam, yang dimana batuk efektif ini merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana menggunakan energi untuk batuk dengan seefektif mungkin, sehingga tidak mudah lelah dalam pengeluaran dahak secara maksimal. Yang tujuannya yaitu untuk membersihkan jalan nafas, pneumonia, dan mengurangi kelelahan. Oh ayam, saksikan keledai, ada ada keledai. Siapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Ada handuk, ada alat, ada gelas. Saya tidak suci, saya akan mengambil agar efektif. Sebelumnya, saya akan memasangkan handuk terlebih dahulu. Dan untuk alatnya di bagian bawah. Sebelum melakukan batuk efektif, Ayo, udah mah macet. napas dalam, tarik napas melalui hidung dan Tapi kan sama kasih udah nyala kayak kelas sekian di luar. Kasihan tulis sup, mereka itu pesanan suaminya tidak dapat apa anak anak itu. Bapak sana namanya itu aja pesanan. Ya. Kan dan untuk selanjutnya ibu terlebih dahulu meminum air hangat. ada malam